Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer de Virnumm. Wéi seet ee säi Virnumm op Lëtzebuergesch? An do hunn ech e klengen Exercice fir iech entwéckelt an da kucke mer eis deen elo mol direkt un. Sou. Hei ass den Exercice. Dat heescht, net ech hunn den Exercice entwéckelt, mee de Maurice. Maurice, villmools Merci fir deng Hëllef. Also, hei hu mer dann de Virnumm Bob an do kënnt der elo soen den Bob, de Bob oder d'Bob. Wéi ass et richteg? Ech sinn de Bob. Firwat? Well den n fält virum b ewech an 't ass e männleche Virnumm. Sou. Theresa. Theresa ass e weibleche Virnumm. Weiblech Virnimm sinn am Lëtzebuergesche sächlech. Ah jo. An dat hëlt een awer elo net direkt an Nuet, well zum Beispill wann ech elo géing soen, ech sinn d'Madame Schmit, do ass et och déi Apostroph, an d'Theresa, do ass et och déi Apostroph, also ech sinn d'Theresa. Mee et hëlt een zum Beispill ganz gutt an Nuet, wann ee seet, ech si beim Theresa, also do ass et sächlech, an ech si bei der Madame Schmit. D'Caroline, jo, och e weibleche Virnumm, also setze mer deen hei, Ech sinn d'Caroline. Denis, dat ass dann e männleche Virnumm an hei bleift den n virum d stoen, Ech sinn den Denis. Luc, maja, dat ass en L a virum L fält den N ewech. Ech sinn de Luc. Astrid, dat ass dann erëm e weibleche Virnumm, also sächlech, also ech sinn d'Astrid, do D Apostroph. Trevor, ähm, jo, ech géing soen, dat wier e männleche Virnumm an den N bleift virum T. Ech sinn den Trevor. Fabienne, weibleche Virnumm, also an d'Kolonn mam D Apostroph. Bei déi sächlech Kolonn, jo, weiblech Virnimm si sächlech. Ech sinn d', jo, do sinn och vill Leit, déi soen, ech sinn de Fabienne. Nee, et ass ech sinn d'Fabienne, wéi wann et an engem Wuert géing geschriwwe ginn, ech sinn d'Fabienne. Net einfach auszeschwätzen. Nadine, jo, och e weibleche Virnumm, ech sinn d'Nadine, 't héiert een den D bal net, he, ech sinn d', ech, also op kee Fall ech sinn de Nadine, nee, ech sinn d'Nadine, ech sinn d'Nadine. Xavier, maja, ech géing den N do ewechloossen, ech sinn, ah nee, waart mol, ech sinn den. Ech sinn de Xavier. De, ja, also wann ee mat K ufänkt, ech sinn de Xavier. Ech sinn de Xavier. Norbert, dee géing ech hei bei den N setzen, dat ass e männleche Virnumm an den N bleift virum N. Ech sinn den Norbert. Nicolas, ech sinn den Nicolas. Roberto, männleche Virnumm, den N fält ewech, ech sinn de Roberto. Claude, ech sinn de Claude oder de Jean-Claude, de Claude, N fält ewech. Antoine, jo, do bleift den N virum A, ech sinn den Antoine. Hugo, dat ass en H, do bleift den N och, ech sinn den Hugo. Maurice, jo, also do fält den N dann ewech, ech sinn de Maurice. Aline, dat ass dann e weibleche Virnumm, also hei an dës Kolonn, ech sinn. d'Aline, do héiert een den D, ech sinn d'Aline. An dat si se och schonn all. Da sinn ech elo gespaant, ob ech den Exercice richteg ausgefëllt hunn. Also et ass net mäin Exercice, hein, et ass de Maurice, deen eis deen Exercice hei entwéckelt huet. An nach eng Kéier e grousse Merci fir seng Hëllef. Also een, zwee, dräi, da klicken ech hei ënne riets op de bloe Knäppchen. Tiptop, alles ass richteg. Wee. Merci, merci. An dat war et och scho nees. Da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü. Sou. An. Au revoir. Ech soen au revoir. Jo, awer nach net direkt. Ech maache virdrun nach e bëssen Reklamm fir, wéi geet dat scho méi, mäin, fir meng Kontaktadressen. Also maan ech hei aus an da maan ech hei un. Sou. Also nach vill méi sou Übunge fannt der op exercice.lu, Theorie dozou op grammaire.lu. Ech sinn op Facebook, op YouTube an déi Bicher mat deenen ech schaffen, dat sinn haaptsächlech Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Sou, an ech soen Iech villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.